Та воргоронъёс Можга ёросысь Сергейёс. Соос 2012-тӥ арын нырысетӥез «Элькуновидение» конкурсын вормисьёс луизы. Туннэ Сергейёс нош ик камераос азьын. Пырисько матэктӥсь выль арлы сӥзем программае выль кырӟанэнызы. Со экспериментальный вал сыӵе проект, но али 11 ар ини тани ми ӵош. Ветлӥськоды калык тодэ-а? Ветлӥськом, тани али гинэ ми вить концерт-а кӧня сётӥм. Вить концерт. Вить концерт сётӥм дыр, но арлэн пумаз. «Элькуновидение» ӵектос улсын уно чебер кырӟанъёсты но выль нимъёсты шараяны пӧрмиз ини. Выль арлы сӥзем адӟытонэ пӧртэм аръёсысь вормисьёс огазе люкаськизы. Пӧлазы Сарапул ёросысь Павел Смирнов но, со 2017-тӥ арысь вормись. Али котькуд кырӟанэныз радио кылзӥсьёслэсь сюлэмъёссэс бугыртэ. Тодмо луи шуса мон сое ачим уг шӧдӥськы, но «Элькуновидение» пыриськем бере мынам кырӟан гожъян потон кутскиз. Кырӟан удысын ужан потон кутскиз. Мон шер, конечно, кырӟасько, тросгес мон всё-таки режиссёр, сценарист, вот, но кырӟан удысын ужаны соку кутски. «Элькуновидениын» кырӟасьёсын ӵош телевозьматонэ пырисько котькуд ёросысь но карысь мукет адӟем карымон коллективъёс но дано адямиос. Озьы выль арлы сӥзем программае ог вакытэ «Элькуновидение» но «День республики» кык ӵектосъёсты огазеяны пӧрмиз. Балезино ёросмылэн тани аслаз тодмет пусэз но вань, нюлэсэз утись лесовик. Ӟечбур, нюлэсэз утись. Зэмзэ но, котьку ми «Удмуртия» телеканалын тыршисьёс дасяськомы Выль арлы кузьым шаерамы улӥсьёслы. Тани туэ но бадӟым проектмы йылпумъяське, «День республики», солы йылпумъянъёс лэсьтомы, и кык проектэз огазеяса, татысь котькуд ёрос но кар но возьматэмын луоз Выль ар уе. Котькуд ёросын улӥсьёс но, кырӟасьёс но ӟечкыланы быгатозы шаерамы улӥсьёсты матэктӥсь Выль арын. Соин валче куноосмы матэктӥсь арлы осконъёссэс шараязы. Вуись 2021-тӥ ар капчигес мед луысал ни, шуо. Пандемия артистъёслы трос могӟетъёс пуктӥз уго, но ваньзэ ум шараялэ. «Элькуновидение» ворекъя адӟытонмес 31-тӥ толсуре учкыны луоз ни. Сейчас кырӟаса но вераса лэзё. Анастасия Пушкина, Василий Хохряков, «Иворъёс».